saib hnub nyoog, saib sij hawm zoo thiab tsis zoo ntawm 12 tug tsiaj lub xyoo ncub pub rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws ho tau mloog loj lub caij lub nyoog thiab mloog mus ua ke ua si dua. Nyob rau ntawm hnub no, kuv Tshaj Koob Xyooj yuav los mus tham hais txog cov caij nyoog sij hawm ntawm qee hnub pub rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab ib tsoom niam hlob txiv ntxawm kwv tij nkauj muam yawm yij phooj ywg tus hlob tus yau sawv daws ho tau mloog txhawm ib qho kev paub, txhawm ib qho kev ceev faj. Yog mus ncaj rau cov caij nyoog qee hnub uas tsis zoo no los nej sawv daws thiaj li yuav paub npaj thiab paub xyuam xim paub ceev faj. Yog ho mus ncaj rau cov sij hawm uas zoo no los nej sawv daws thiaj li paub hais tias hnub no nws zoo rau yus thiab tsis zoo rau yus. Ces hnub no kuv yuav los mus tham suav txij li ntawm hnub tim 17 lub 5 hlis xyoo 2025 no mus txog ntua rau hnub tim 20 ntawm lub 5 hlis xyoo 2025 no, pub rau nej sawv daws ho tau mloog los lub caij lub nyoog. Tus yus ho tsis nyiam txog sab kev tham caij nyoog saib sij hawm no los kuj tsis ua li cas, tab sis muaj ib txhia nej sawv daws kuj ho mloog ntsoov thiab tos rawv cov caij nyoog sij hawm uas zoo thiab tsis zoo no rau nej coj mus ua lag ua luam khwv nyiaj khwv txiaj thiab mus kawm txuj kawm ci, mus hauj lwm dab tsi uas tseem ceeb no ces kuj muaj nej coob coob leej coob tus uas nej kuj xav mloog txog cov caij nyoog sij hawm li no no ces hnub no kuv kuj yuav los mus tham suav txij ntawm hnub tim 17 mus txog ntua rau hnub tim 20 lub 5 hlis no, pub rau sawv daws ho tau mloog los lub caij lub nyoog mus txuas ntxiv xws li tom ntej no. Ces ua ntej thaum peb yuav mus tham thiab mus mloog txog rau zaj no no los kuj vam thiab cia siab hais tias ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nrog rau ib tsoom niam hlob txiv ntxawm, kwv tij nkauj muam yawm yij phooj ywg tus hlob tus yau sawv daws, vam thiab cia siab hais tias nej sawv daws kuj ho yuav pab nias ib leeg ib like ib share, los yog hais tias yuav pab nias tiv tas thiab nias subscribe pub rau kuv tshooj YouTube ntawm no, es txhawm rau qhov kom kuv thiaj li muaj siab los mus tham los mus piav rau nej tau mloog los lub caij lub nyoog txuas ntxiv ntev ntev los yav tom ntej. Ces txhawm rau qhov tsis pub kom nkim lub sij hawm los yog nkim lub caij lub nyoog, es kuj thov caw nej txhua txhua leej txhua tus ho sib cog mus nrog kuv mloog txuas ntxiv ib nqi ib hnub zuj zus xws li tom ntej no. Nyob rau ntawm hnub tim 17 lub 5 hlis xyoo 2025 no no ces hnub no tus tsiaj uas kav hnub, ces hnub no kuj yog aub ua tus kav. Aub ua tus kav nyob rau hnub no no ces nws ho yuav zoo thiab txhawb koob txhawb hmoov rau peb tug tsiaj lub xyoo ncub los yog cov neeg yug nyob rau peb tug tsiaj lub xyoo ncub xws li no. Hnub no aub ua tus kav no ces nws ho yuav txhawb rau cov neeg yug nyob rau luav lub xyoo, thiab txhawb rau cov neeg uas yug nyob rau tsov lub xyoo, nrog rau cov neeg uas yug nyob rau nees lub xyoo. Peb tug tsiaj lub xyoo yug no, hnub no yus yuav ua dab tsi los yeej haum thiab phim rau yus tag, los yog hais tias yuav ua dab tsi los yeej muaj qhov txhawb rau yus ntau dua nyob rau hnub no. Yog hais tias yus mus ncaj rau cov sij hawm zoo thiab hnav khaub ncaws kom pab thiab txhawb yus, mas hnub no nws yuav muaj ntau ntau tsav ntau yam zoo, tsis hais mus ua lag ua luam, mus tu plaub tu ntug ua dab tsi los puav leej zoo thiab muaj yeej rau yus nyob rau hnub no. Tab sis nyob rau hnub no, aub ua tus kav no ces nws ho yuav tsis zoo rau ob tug tsiaj lub xyoo yug xws li no. Hnub no aub ua tus kav no ces nws ho yuav tsis zoo rau cov neeg yug nyob rau zaj lub xyoo thiab qaib lub xyoo. Ob tug tsiaj lub xyoo yug los yog hais tias cov neeg uas yug nyob rau ob tug tsiaj lub xyoo yug li no, yuav tau ceev faj ntau tsav ntau yam nyob rau hnub no. Nqi ib ces yuav tau ceev faj sab saum xeeb meem. Xeeb meem ces hais txog kev caij tsheb ntoj kab taug kev thiab mus ze rau tej thaj chaw uas phom sij txaus ntshai, los yog kev mus khwv noj khwv haus, thiab hnub no ua qav ua num es ua qee yam dab tsi uas muaj qhov phom sij txaus ntshai, ces yuav tau ceev faj tsam muaj qhov ua rau yus nqaij ntuag thiab nqaij to los ntshav, txog rau qhov raug mob los yog hais tias tag lub neej txoj sia tau. Ces qee kem li no, cov uas yug nyob rau ob tug tsiaj lub xyoo yug no, hnub no tsis hais yuav mus dab tsi khwv noj khwv haus, ua liaj ua teb mus dab tsi los xij, yuav tau ceev faj cov hauj lwm uas muaj qhov txov tau yus thiab muaj qhov phom sij rov qab los rau yus, ces sawv daws yuav tau ceev faj, ceev faj sab saum kev caij tsheb ntoj kab taug kev, kev ntoj ncig ua si khwv noj khwv haus ib puas tsav yam los yuav tau ceev faj. Qhov no yog nqi ib. Hais txog nqi ob no ces yuav tau ceev faj sab saum kev mus nqis peev ua lag ua luam. Kev mus nqis peev ua lag ua luam los yog kev mus cog lus ib yam dab tsi kom nws ruaj khov los yuav zoo tuaj no ces hnub no tsis phim rau cov neeg yug nyob rau zaj xyoo thiab cov neeg nyob rau qaib xyoo. Yog yuav mus nqis peev nyob rau hnub no, yuav muaj ntsis nyiam raug lwm tus dag, los yog raug lwm tus huab noj huab haus. Tsis tas li ntawd, kev yuav mus nqis peev nyob rau hnub no nws kuj yuav tsis tau rov qab los lawm los kuj muaj. ciab thaum tau no los yus tsis tau raws li yus siab xav, tsis tau raws li yus siab ntshaw, ces yog hais tias yus yuav nqis peev ua dab tsi loj loj, txhob rawm maj nqis peev nyob rau hnub no nws tsis tau phim thiab tsis tau zoo rau yus. Hais txog nqe peb no ces nyob rau hnub no tsis phim rau cov neeg yug nyob rau zaj xyoo thiab qaib xyoo mus kho mob kho nkeeg. Yog hais tias yus muaj ib tug neeg twg uas yug nyob rau zaj xyoo los yog qaib xyoo, yuav mus kho mob kho nkeeg nyob rau hnub no mas tsis tau phim. Yog mus kho nyob rau hnub no no ces muaj ntsis nyiam puas tsuaj. Ces qhov no yog hais tias yus tos tau los kuj tos kom dhau hnub no, tsis hais kev yuav mus rho hlau txuas hlau thiab mus kho mob phais mob dab tsi los xij, tsis tau phim thiab tsis tau zoo mus rau hnub no. Tsis tas li ntawd, nqe plaub nyob rau hnub no tsis zoo rau yus mus tu plaub tu ntug. Yog yus muaj ib rooj plaub rooj ntug twg yuav coj mus tu, los yog muaj ib tug neeg twg yuav hu yus mus daws plaub daws ntug rau lawv nyob rau hnub no no ces haj tseem tsis tau phim. Vim rau qhov hnub no tus tsiaj tsis txhawb yus, ces yog kev mus tu plaub tu ntug tsis yog mus tu kom ib tag ob tag, yog yus mus tu kom muaj plaub muaj ntug loj tshaj qhov qub xwb, los yog hais tias rooj plaub rooj ntug nyob rau hnub no yus kuj yuav swb los lawv kuj muaj. Ces yog yus tos tau los kuj tos kom mus poob rau cov tsiaj uas txhawb thiab pab rau yus, mas thiaj li yuav muaj qhov hais tias muaj yeej thiab daws plaub daws ntug los thiaj li yuav mus poob rau qhov hais tias zoo tuaj. Ces qhov no kuj yog qhov hais tias cov tsiaj txhawb thiab tsis txhawb nyob rau hnub no. Tsis tas li ntawd, nyob rau ntawm hnub tim 17 lub 5 hlis xyoo 2025 no, nyob rau hnub no no ces kuj muaj lub ntsiab lus hu tau tias noob pib tshiab. Noob pib tshiab li no no ces nws zoo rau yus pib ntau tsav ntau yam. Qhov nws zoo ntawm pib tshiab no ces txhais tau hais tias yus yuav mus pib kev lag kev lus los kuj zoo, yuav mus pib ua vaj ua tsev tshiab los kuj zoo, yuav mus yuav liaj yuav teb yuav liaj ia liaj av los kuj pov leej zoo, yuav mus yuav txij yuav nkawm, yuav poj yuav sev ua tshoob ua kos los kuj pov leej zoo. Ces txhais tau hais tias lub ntsiab lus hais tias pib tshiab, yog cov tsiaj nyob rau hnub no peb tsis tau muab tham thiab cov tsiaj uas txhawb rau yus, ces zoo rau yus mus pib ntau tsav ntau yam thiab zoo rau yus mus ua ntau tsav ntau yam. Ho yog cov tsiaj xws li cov neeg yug nyob rau zaj xyoo thiab qaib xyoo, ob tug no tseem tsis tau phim thiab tsis tau zoo. Lub ntsiab lus hais tias phib los yog hais tias pib tshiab, zoo rau lwm tus tab sis pib tshiab mus rau qhov tsis zoo rau yus. Ces qhov no yus yuav tau tos thiab yuav tau muaj mam cheem lub caij lub nyoog kom mus poob rau hnub zoo thiab nws ho tus tsiaj ho txhawb pab rau yus tso, es yus mam mus ua thiaj muaj qhov txhawb thiab thiaj li muaj qhov pab. Ces nyob rau ntawm hnub tim 17 lub 5 hlis xyoo 2025 no no ces, nyob rau hnub no, lub hli Hmoob uas peb poj koob yawm txwv ib txwm siv nyob rau Tuam Tshoj, nyob rau lub hli no no ces nws kuj yog hnub nqig tsib ntawm lub plaub hlis xyoo 2025 no lawm. Hnub nqig tsib ntawm lub plaub hlis xyoo 2025 no, nws yuav muaj cov caij nyoog sij hawm uas zoo thiab tsis zoo nyob rau hnub no. Ces ua ntej ntawm no peb kuj yuav mus tham hais txog cov caij nyoog sij hawm tsis zoo ua ntej. Es dua li ntawd tom qab no ces peb mam li mus tham hais txog cov caij nyoog uas nws zoo rau tom qab kom sawv daws paub mus thiab paub npaj mus raws li ntawd. Cov caij nyoog uas tsis zoo nyob rau ntawm hnub tim 17 lub 5 hlis xyoo 2025 no, nws yuav muaj tag nrho yog rau lub caij nyoog los yog rau lub sij hawm xws li tom ntej no. Nyob rau hnub no no ces nws kuj yuav muaj nas lub sij hawm, nws yuav muaj tsov lub sij hawm, muaj nab sij hawm, muaj nees sij hawm, nrog rau liab sij hawm thiab npua sij hawm. Cov caij nyoog no nws yog cov tsis zoo nyob rau hnub no. Yog yus muaj hauj lwm yuav mus yuav ua txhob mus rau cov sij hawm no, vim rau qhov nws yog cov sij hawm tsis zoo, yog cov sij hawm uas raug caiv nyob rau hnub no. Nas lub sij hawm no ces nws kuj yuav pib txij li thaum hais tias 11 sij yav ib tag hmo ntawd los mus txog ntua rau 1 sij yav yuav kaj ntug ntawm hnub tim 17 lub 5 hlis xyoo 2025 no lawm. Tsov lub sij hawm no ces nws kuj yuav kav txij li thaum 3 sij los mus txog ntua rau 5 sij yav uas twb yuav kaj ntug los yog yuav pom kev rau ntawm hnub tim 17 lub 5 hlis xyoo 2025 no lawm. Nab lub sij hawm nab kav ces nab kuj yuav kav txij li thaum 9 sij los mus txog ntua rau 11 sij yav mus ua hauj lwm ntsiag txog rau lub sij hawm thaum yuav tav su, ces lub caij nyoog no kuj yog nab lub sij hawm. Dhau li ntawd lawm nees lub sij hawm uas nees kav no ces nees kuj yuav kav txij li thaum 11 sij los mus txog ntua rau 1 sij lub sij hawm thaum noj su no no ces kuj yog nees lub sij hawm. Dhau li ntawd lawm liab lub sij hawm liab kav no ces liab kuj yuav kav txij li thaum hais tias 3 sij Los mus txog ntua rau tsib sij, lub sij hawm yav yuav tsaus ntuj no no ces kuj yog liab lub sij hawm. Dhau li ntawd lawm no ces npua lub sij hawm uas npua kav kuj yog lub sij hawm hais tias 9 sij los mus txog ntua rau 11 sij, yav uas yuav txog ib tag hmo ntawd. Ces lub caij nyoog no kuj yog npua lub sij hawm. Ces cov caij nyoog sij hawm nyob rau hnub no, cov no nws yog cov tsis zoo. Yog yus muaj hauj lwm tseem ceeb, muaj dab tsi xav pib xav ua, txhob mus rau cov no, nws yog cov tsis zoo nyob rau hnub no. Ces nyob rau ntawm hnub tim 17 lub 5 hlis xyoo 2025 no, nws kuj yuav muaj cov caij nyoog sij hawm zoo, los yog hais tias yuav muaj hauj lwm cas pes li nus nplaj hais li cas los yeej yuav tau mus pib yuav tau mus ua no ces yuav mus raws li cov sij hawm xws li tom ntej no. Cov no yog cov zoo nyob rau hnub no. Nyob rau hnub no no ces cov sij hawm zoo nws kuj muaj tag nrho yog rau lub caij nyoog, los yog hais tias rau lub sij hawm xws ib yam li no thiab. Nyob rau hnub no nws kuj yuav muaj nyuj lub sij hawm, muaj luav sij hawm nrog rau zaj sij hawm. Tsis tas li ntawd nws kuj yuav muaj yaj sij hawm nrog rau qaib sij hawm thiab aub sij hawm. Ces cov caij nyoog no nws yog cov hais tias zoo nyob rau hnub no. Nyuj lub sij hawm no ces nyuj kav, nyuj kuj yuav kav txij li thaum 1 sij los mus txog ntua rau 3 sij, yav yuav pom kev los yog yav yuav kaj ntug, nyob rau ntawm hnub tim 17 lub 5 hlis xyoo 2025 no lawm. Luav lub sij hawm luav kav, luav kuj yuav kav txij li thaum 5 sij los mus txog ntua rau 7 sij, yav pom kev pib ua tshais noj no no ces lub caij nyoog no kuj yog luav kav. Dhau li ntawd lawm zaj kav, zaj kuj yuav kav txij li thaum 7 sij los mus txog ntua rau 9 sij, lub sij hawm no no ces kuj yog zaj kav. Dhau li ntawd lawm yaj kav, yaj kuj yuav kav txij li thaum 1 sij los mus txog ntua rau 3 sij, lub sij hawm yav hnub qaij no no ces kuj yog yaj kav. Dhau li ntawd lawm qaib kav, qaib kuj yuav kav txij li thaum 5 sij los mus txog ntua rau 7 sij, lub sij hawm tsaus ntuj pib ua hmo noj no no ces kuj yog qaib lub sij hawm. Dhau li ntawd lawm aub lub sij hawm ua aub kav nyob rau hnub no, ces aub kuj kav txij li thaum 7 sij los mus txog ntua rau 9 sij, lub sij hawm no kuj noj hmo tag pib pw lawm, ces lub caij nyoog no yog aub lub sij hawm. Ces yog yus muaj hauj lwm tseem ceeb li cas los yuav tau mus pib, thiab li cas los yeej yuav tau mus ua xwb no ces nyob rau hnub no yus kuj mus raws li cov caij nyoog sij hawm no, ces nws yog cov zoo thiab nws yog cov pab tau rau yus, kom yus ua dab tsi los muaj yeej, kom yus ua dab tsi los muaj hmoo tau nyiaj tau txiaj, thiab ua dab tsi los kom kho mob kho nkeeg los kom zoo, ua dab tsi los kom puav leej zoo thiab muaj yeej mus. Ces hnub no yus phim mus raws li cov sij hawm tom qab no, nws yog cov zoo nyob rau hnub no. Ces nyob rau hnub no, nws kuj muaj cov xim khaub ncaws uas hnav los kom txhawb yus koob yus hmoov nyob rau hnub no thiab. Nyob rau ntawm hnub tim 17 lub 5 hlis xyoo 2025 no, cov khaub ncaws uas hnav los kom pab thiab txhawb yus nyob rau hnub no, ces nws yuav muaj ib xim khaub ncaws, los yog hais tias ib kob khaub ncaws. Nyob rau hnub no nws kuj yuav muaj xim khaub ncaws daj. Khaub ncaws daj nyob rau ntawm hnub tim 17 lub 5 hlis xyoo 2025 no, qhia tau hais tias yog yus hnav lawm nws yuav pab txhawb yus koob yus hmoov ib yam twg mus rau qhov kom zoo zuj zus tuaj. Yog yus muaj ib rooj plaub rooj ntug twg yus yuav mus tu yuav mus daws nyob rau hnub no, ces yus phim hnav khaub ncaws daj. Yog hais tias yus hnav khaub ncaws daj mus hais rooj plaub rooj ntug no lawm, nws yuav ua kom yus muaj yeej sab saum plaub ntug. Txawm yus tsis yeej lawm no los tsis pub kom yus swb lawm nyob rau hnub no. Tsis tas li ntawd, nyob rau hnub no yog yus mus kho mob kho nkeeg, no yus kuj phim hnav khaub ncaws daj thiab. Los yog kev mus khwv nyiaj khwv txiaj nqis peev ua lag ua luam loj thiab ua qee yam dab tsi uas tseem ceeb, los kuj phim rau yus hnav khaub ncaws xim daj. Ces hnub no hais tias khaub ncaws xim daj kuj txhais tau hais tias yog ib xim uas pab thiab txhawb yus kom yus muaj hmoo thiab muaj zog rau qub tuaj. Qhov no yog tus yus ho ntseeg los kuj hnav khaub ncaws raws li no thiab mus raws li cov sij hawm li no seb nws ho puas muaj qhov zoo rau yus. Ces hais txog ntawm hnub tim 17 lub 5 hlis xyoo 2025 no, peb kuj muab tham los tso tseg li no. Dhau li no los mus peb kuj ho yuav los mus tham txog rau ntawm hnub tim 18 lub 5 hlis xyoo 2025 no txuas mus ntxiv. Ces nyob rau ntawm hnub tim 18 lub 5 hlis xyoo 2025 no, tus tsiaj uas kav hnub nyob rau ntawm hnub tim 18 lub 5 hlis xyoo 2025 no no ces hnub no kuj yog npua ua tus kav. Npua tus kav no ces nws ho yuav zoo thiab txhawb koob txhawb hmoov rau peb tug tsiaj lub xyoo yub xws li no. Hnub no npua tus kav no ces nws ho yuav txhawb koob txhawb hmoov rau cov neeg uas yug nyob rau tsov lub xyoo thiab cov neeg uas yug nyob rau luav lub xyoo nrog rau yaj lub xyoo. Peb tug tsiaj lub xyoo yug no no ces hnub no nws yuav muaj qhov pab thiab txhawb rau peb tug tsiaj lub xyoo yug no. Es yog hais tias cov laus cov hluas sawv daws, leej twg yus ho yug nyob rau peb tug tsiaj lub xyoo yug no no los Yus kuj zoo ua ntau tsav ntau yam sab saum kev mus khwv nyiaj khwv txiaj, kev mus tua plaub tua ntug thiab mus ntsib kwv tij neej tsa noj tshoob noj kos ua neeb ua yaig, los kuj puav leej zoo thiab phim nyob rau hnub no. Tab sis nyob rau hnub no npua tus kav no ces nws ho yuav tsis zoo thiab ho yuav tsis txhawb rau ob tug tsiaj lub xyoo yub xws li no. Hnub no npua tus kav no ces nws ho yuav tsis txhawb rau cov neeg yug nyob rau nab xyoo thiab liab xyoo. Cov neeg uas yug nyob rau nab lub xyoo thiab liab lub xyoo, yus yuav ua dab tsi los yuav tau ceev ceev faj, yuav tau xyuam xyuam xim. Sab saum xeeb meem plaub ntug kev poob nyiaj poob txiaj nyob rau hnub no mas muaj ntau tsav ntau yam tsis zoo thiab tsis phim rau yus. Ces yus ua dab tsi los yuav tau caiv nyob rau hnub no tos kom dhau lub caij lub nyoog li no, yus mam pib mam ua thiaj li yuav muaj qhov zoo thiab txhawb rau yus. Nyob rau ntawm hnub tim 18 lub 5 hlis xyoo 2025 no, lub ntsiab lus uas kav nyob rau hnub no kuj muaj lub ntsiab lus hu tau tias hnub txov. Hnub txov li no no ces txhais tau hais tias zoo, qhov zoo ntawm hnub txov ces yog zoo rau yus mus txov tej tog khaub tog tsuag, tej xyoob tej ntoo, qee yam tsiaj uas phem phem es yus tsis siv thiab tsis yuav, los yog yus tsis xav tau ces muab txov mus. Thiab qhov zoo nyob rau hnub no no ces zoo rau yus mus ua neeb ua yaig, ua kev cai dab qhuas txov qee yam uas yus tsis siv thiab tsis yuav pov tseg mus. Ho nyob rau hnub txov li no no ces txhais tau hais tias qhov tsis zoo, ces yog tsis zoo rau yus mus txov qee yam xws ib yam li hais tias yus qee yam uas yog zoo es yus muab txov, qhov no tsis tau phim thiab tsis tau zoo rau yus txov. Piv txwv hais tias nyob rau hnub no yus muaj nyiaj muaj txiaj, yus ho xav mus nqis peev ib yam dab tsi loj loj ces txhais tau hais tias yam yus mus nqis peev ntawd yog yam yus coj mus txov pov tseg lawm. Ces nyob rau hnub no tsis tau phim rau sawv daws ua dab tsi loj loj, thiab tsis tau phim rau sawv daws mus nqis peev ua lag luam loj, thiab mus tua plaub tua ntug tshwj xeeb, mas yog kev mus kho mob kho nkeeg. Ncaj rau lub ntsiab lus hais tias txov li no, ces txhais tau hais tias tsis zoo, es sawv daws yuav tau tos thiab yuav tau zam kom dhau qee hnub uas zoo li no thiab. Nyob rau ntawm hnub hais tias txov li no no ces lub hli Hmoob uas peb poj koob yawm txwv ib txwm siv nyob rau Tuam Tshoj, hnub no no ces nws kuj yog hnub nqig rau ntawm lub 5 hlis xyoo 2025 no lawm. Hnub nqig rau ntawm lub 5 hlis xyoo 2025 no no ces nws kuj yuav muaj cov caij nyoog sij hawm uas zoo thiab tsis zoo xws li tom ntej no. Hnub no nws kuj yuav muaj tag nrho yog plaub lub caij nyoog, los yog hais tias plaub lub sij hawm uas tsis zoo. Dua li ntawd no ces kuj yuav yog cov sij hawm zoo lawm. Ces ua ntej ntawm no peb kuj mus tham hais txog cov caij nyoog uas tsis zoo ua ntej. Cov caij nyoog tsis zoo nyob rau hnub no ces muaj plaub lub caij nyoog, nws yog plaub lub sij hawm xws li tau hais ntawd. Hnub no nws kuj yuav muaj nyuj sij hawm, muaj zaj sij hawm, nrog rau yaj sij hawm thiab aub sij hawm. Cov sij hawm no nws yog cov tsis zoo nyob rau hnub no. Nyuj lub sij hawm nyuj kav, nyuj kuj yuav kav txij li thaum 1 sij, yav ib tag hmo ntawd los mus txog ntua rau 3 sij, yog yuav kaj ntug ntawm hnub tim 18 lub 5 hlis xyoo 2025 no lawm. Zaj lub sij hawm uas zaj kav no ces zaj kuj yuav kav txij li thaum hais tias 7 sij los mus txog ntua rau 9 sij, lub caij nyoog hais tias pib ua tshais noj tag es mus hauj lwm ntsiag ntawd, ces lub sij hawm no kuj yog zaj kav. Dhau li ntawd lawm yaj kav no ces yaj kuj yuav kav txij li thaum 1 sij los mus txog ntua rau 3 sij, yav uas hnub qaij no no ces kuj yog yaj lub sij hawm. Dhau li ntawd lawm aub lub sij hawm aub kav, aub kuj yuav kav txij li thaum 7 sij los mus txog ntua rau 9 sij, lub sij hawm tias tsaus ntuj ua hmo noj tag es pib pw ntawd, ces lub caij nyoog no kuj yog aub lub sij hawm aub kav. Ces cov sij hawm no nws yog cov tsis zoo nyob rau hnub no. Yog yuav muaj hauj lwm tseem ceeb yuav mus pib yuav mus ua no los txhob rawm maj mus pib mus ua nyob rau hnub no, vim rau qhov cov sij hawm no nws yog cov tsis zoo. Ces yog yuav muaj hauj lwm tseem ceeb los txhob mus rau cov no. Yog hnub no li cas los yeej yuav tau mus pib yuav tau mus ua, ces yuav tau xaiv mus raws cov sij hawm kom zoo xws ib yam li cov tom ntej no. Nyob rau hnub no cov sij hawm tsis zoo nws yuav muaj tag nrho yog yim lub caij nyoog, nws yog yim lub sij hawm xws li no. Nyob rau hnub no no ces nws kuj yuav muaj nas sij hawm, nrog rau tsov sij hawm, luav sij hawm, thiab tsis tas li ntawd ntxiv rau nab sij hawm, nees sij hawm, ntxiv rau liab sij hawm, thiab qaib sij hawm, los mus nrog rau npua sij hawm. Cov caij nyoog no nws yog cov zoo nyob rau hnub no. Yog li cas los yeej tau mus pib yuav tau mus ua, ces yuav mus raws li cov caij nyoog li no nws twb yog cov zoo nyob rau hnub no. Nas lub sij hawm nas kav no ces nas yuav kav txij li thaum hais tias 11 sij los mus txog ntua rau 1 sij, yav ib tag hmo, los yog hais tias yuav los pom kev rau ntawm hnub tim 18 lub 5 hlis xyoo 2025 no lawm. Tsov lub sij hawm tsov kav no ces tsov kuj yuav kav txij li thaum 3 sij los mus txog ntua rau 5 sij yog yuav kaj ntug ntawm hnub tim 18 lub 5 hlis xyoo 2025 no lawm. Luav lub sij hawm uas luav kav, luav kuj yuav kav txij li thaum 5 sij los mus txog ntua rau 7 sij, yav uas pom kev peb yuav ua tshais noj ntawd, ces lub caij nyoog no kuj yog hais tias yog luav lub sij hawm. Dhau li ntawd lawm, nab lub sij hawm nab kav no ces nab kuj yuav kav txij li thaum hais tias 9 sij los mus txog ntua rau 11 sij, yav uas yuav luag tav su ntawd, ces lub caij nyoog no kuj yog nab kav. Dhau li ntawd lawm, nees lub sij hawm uas nees kav no ces nees kuj yuav kav txij li thaum 11 sij los mus txog ntua rau 1 sij, yav uas noj su tag ntawd, ces lub caij nyoog no kuj yog nees lub sij hawm uas nees kav. Dhau li ntawd lawm, liab lub sij hawm uas liab kav, liab kuj yuav kav txij li thaum hais tias 3 sij los mus txog ntua rau 5 sij, yav uas hnub qaij los yog hais tias los mus txog ntua rau lub sij hawm yav yuav tsaus ntuj, ces lub caij nyoog no kuj yog liab kav. Dhau li ntawd lawm, qaib kav, qaib kuj yuav kav txij li thaum 5 sij los mus txog ntua rau 7 sij. Lub caij nyoog no yog lub caij nyoog tab tom pib ua hmo noj, ces lub sij hawm no kuj yog qaib kav. Dhau li ntawd lawm, npua kav, npua kuj yuav kav txij li thaum hais tias 9 sij los mus txog ntua rau 11 sij, yav yuav txog ib tag hmo lawm, ces lub caij nyoog no nws kuj yog npua lub sij hawm. Ces cov caij nyoog yim tus tsiaj kav los yog yim lub caij nyoog no, nws kuj yog cov sij hawm zoo nyob rau hnub no. Ces kuj txhais tau hais tias hnub no nws muaj cov sij hawm zoo ntau heev rau sawv daws. Yog hais tias yuav mus nqis peev ua lag ua luam loj ua dab tsi los xij, yog yuav mus ncaj thiab mus raws li cov caij nyoog zoo lawm, nws yuav muaj ntau tsav ntau yam zoo nyob rau hnub no. Tsis tas li ntawd, nws kuj yuav muaj xim khaub ncaws uas hnav los kom txhawb yus koob yus hmoov thiab pab yus nyob rau hnub no. Nyob rau ntawm hnub tim 18 lub 5 hlis xyoo 2025 no, xim khaub ncaws uas hnav los kom pab thiab txhawb yus nyob rau hnub no, ces nws kuj yuav muaj ib xim khaub ncaws xws li no. Hnub no nws yuav muaj ib xim khaub ncaws xws ib yam li hais tias xim khaub ncaws ntsuab. Khaub ncaws ntsuab nyob rau hnub no txhais tau hais tias yog yus hnav lawm, nws yuav muaj qhov pab thiab txhawb yus kom yus ua dab tsi los ua tau raws li siab nyiam siab xav, tsis hais kev mus tu plaub tu ntug los kom yus tu muaj yeej, thiab kev mus kho mob kho nkeeg los kom zoo. Tsis tas li ntawd, kev mus nqis peev ua lag ua luam loj no los kom nws muaj qhov qhia tau hais tias tau nyiaj tau txiaj thiab tau lag tau luam loj rov qab los rau hauv vaj hauv tsev, los rau yus tus kheej. Thiab ib qho ntxiv yog kev yuav ntoj kab taug kev, ces yog mus raws cov sij hawm zoo hnav khaub ncaws txhawb thiab pab yus lawm, ces qhia tau hais tias nws yuav pab kom yus kev caij tsheb ntoj kab taug kev txhob muaj xeeb meem, txhob ua rau yus raug mob raug nkeeg los yog puas tsuaj yus. Ces cov caij nyoog li no nws yog cov zoo thiab nws yog cov pab yus nyob rau hnub no. Ces yus hnav khaub ncaws kom txhawb, mus raws cov sij hawm kom zoo, ces ib puas tsav yam nws maj mam yuav pab thiab txhawb yus nyob rau hnub no. Ces nyob rau ntawm hnub tim 18 lub 5 hlis xyoo 2025 no, peb kuj muab tham los mus tso tseg li no. Dhau li no los mus peb kuj ho yuav los mus tham txog rau ntawm hnub tim 19 lub 5 hlis xyoo 2025 no txuas mus ntxiv. Ces nyob rau ntawm hnub tim 19 lub 5 hlis xyoo 2025 no no ces, hnub no tus tsiaj uas kav hnub nyob rau hnub no kuj yog nas ua tus kav. Nas ua tus kav nyob rau hnub no, nws ho yuav txhawb thiab pab rau peb tug tsiaj lub xyoo yug xws li no. Nws ho yuav txhawb rau cov neeg yug nyob rau nyuj xyoo, zaj xyoo, liab xyoo. Yog hais tias leej twg yus yug nyob rau nyuj xyoo, zaj xyoo, liab xyoo, hnub no kev yuav mus nqis peev ua lag luam dab tsi no los puav leej zoo thiab txhawb pab rau yus nyob rau hnub no. Tab sis nyob rau hnub no nas ua tus kav no ces nws ho yuav tsis txhawb thiab yuav tsis pab, yuav tsis pov hwm rau ob tug tsiaj lub xyoo yug xws li no. Hnub no nas ua tus kav no ces nws ho yuav tsis txhawb tsis pab rau cov neeg yug nyob rau nees xyoo thiab yaj xyoo. Cov neeg uas yug nyob rau nees lub xyoo thiab yaj lub xyoo, hnub no mas yuav tau ceev faj ntau tsav ntau yam, tshwj xeeb mas yog xeeb meem plaub ntug los mus rau sab saum kev kho mob kho nkeeg thiab kev khwv nyiaj khwv txiaj. Hnub no yuav tau ceev faj heev, thiaj tsis muaj qee yam dab tsi yuav ua rau yus poob peev loj loj, thiab tsis muaj qee yam dab tsi yuav ua rau yus puas tsuaj nqaij ntuag los ntshav raug mob li cas tej. Ces qhov no yuav tau ceev faj heev nyob rau hnub no. Ces nyob rau ntawm hnub tim 19 lub 5 hlis xyoo 2025 no no los, nej kuj yuav muaj lub sij hawm los yog hais tias muaj lub ntsiab lus uas kav nyob rau hnub no xws li no thiab. Lub ntsiab lus uas kav nyob rau hnub no muaj lub ntsiab lus hu tau tias hnub phom sij los yog hnub txaus ntshai. Hnub phom sij txaus ntshai li no, nws tsis tau zoo rau sawv daws mus ua si ntoj kab taug kev caij tsheb mus mus los los. thiab tsis zoo rau yus mus saib kwv tij neej tsa. Tshwj xeeb tshaj plaws mas yog cov hauj lwm uas muaj qhov phom sij, muaj qhov txaus ntshai, ib yam li lus Meskas hais cov ua hauj lwm nyob rau company, thiab ib yam li lus Nplog hais cov ua hauj lwm nyob rau npaum li xav, nyob rau pais xa nis qee yam dab tsi uas nws cuam tshuam rau cov ua hauj lwm nyob rau hoos cav hoos nas. Cov no yuav tau ceev faj heev nyob rau hnub no, vim rau qhov nws muaj ntau ntau tsav ntau yam yuav ua rau sawv daws raug mob, yuav ua rau sawv daws raug nkeeg nyob rau hnub no. Ces kev yuav mus dab tsi ntawm yus yuav tau ceev faj thiab xyuam xim rau lub ntsiab lus hais tias phom sij txaus ntshai li no. Ces nyob rau ntawm hnub tim 19 lub 5 hlis xyoo 2025 no, hnub no lub hli Hmoob uas peb poj koob yawm txwv ib txwm siv nyob rau Tuam Tshoj. Ces nyob rau hnub no nws kuj yog hnub nqig xya ntawm lub 4 hlis xyoo 2025 no lawm. Hnub nqig xya ntawm lub 4 hlis xyoo 2025 no, nws kuj yuav muaj cov caij nyoog sij hawm zoo thiab tsis zoo xws li tom ntej no. Ces ua ntej ntawm no peb kuj yuav mus tham hais txog cov caij nyoog sij hawm tsis zoo ua ntej. Dhau li ntawd mus peb mam li mus tham hais txog cov sij hawm caij nyoog uas zoo rau tom qab. Cov sij hawm caij nyoog tsis zoo nyob rau ntawm hnub tim 19 lub 5 hlis xyoo 2025 no, nws kuj yuav muaj tag nrho yog rau lub caij nyoog, los yog hais tias rau lub sij hawm xws li no. Hnub no nws yuav muaj nas sij hawm, muaj luav sij hawm, muaj zaj sij hawm, nrog nees sij hawm, qaib sij hawm thiab aub sij hawm. Cov caij nyoog no nws yog cov tsis zoo nyob rau hnub no. Nas lub sij hawm nas kav, nas kuj yuav kav txij li thaum hais tias 11 sij los mus txog ntua rau 1 sij, yog yuav pom kev ntawm hnub tim 19 lub 5 hlis xyoo 2025 no lawm. Luav lub sij hawm luav kav, luav kuj yuav kav txij li thaum 5 sij los mus txog ntua rau 7 sij. Lub sij hawm pom kev tib ua tshais noj no no ces kuj yog luav lub sij hawm luav kav. Dhau li ntawd lawm zaj kav, zaj kuj yuav kav txij li thaum hais tias 7 sij los mus txog ntua rau 9 sij, lub sij hawm noj tshais tag pib mus hauj lwm ntsiag ntawd, ces lub caij nyoog no kuj yuav zaj kav. Dhau li ntawd lawm nees kav, nees kuj yuav kav txij li thaum hais tias 11 sij los mus txog ntua rau 1 sij, yav noj su tag ntawd ces lub caij nyoog no kuj yog nees kav. Dhau li ntawd lawm qaib kav, qaib kuj yuav kav txij li thaum hais tias 5 sij los mus txog ntua rau 7 sij, yav tsaus ntuj pib ua hmo noj no no ces lub sij hawm no kuj yog lub sij hawm hais tias qaib kav. Dhau li ntawd lawm no ces aub kav, aub kuj yuav kav txij li thaum hais tias 7 sij los mus txog ntua rau 9 sij, lub caij nyoog no no ces yog aub kav. Ces cov sij hawm no nws yog cov tsis zoo nyob rau hnub no. Yog li cas los yuav mus xwb no ces yuav tau caiv txhob mus rau cov sij hawm no, es mus raws li cov sij hawm kom zoo xws li tom ntej no. Cov sij hawm uas zoo nyob rau ntawm hnub tim 19 lub 5 hlis xyoo 2025 no, nws kuj yuav muaj tag nrho yog rau lub caij nyoog los yog rau lub sij hawm xws li no thiab. Nyob rau hnub no no ces nws kuj yuav muaj nyuj sij hawm, muaj tsov sij hawm, mus nrog rau nab lub sij hawm, ntxiv rau yaj sij hawm, liab sij hawm, thiab npua lub sij hawm. Cov caij nyoog no nws yog cov zoo nyob rau ntawm hnub tim 19 lub 5 hlis xyoo 2025 no. Ces nyuj lub sij hawm nyuj kav, nyuj kuj yuav kav txij li thaum 1 sij los mus txog ntua rau 3 sij, yog yuav pom kev los yog yam yuav kaj ntug nyob rau ntawm hnub tim 19 lub 5 hlis xyoo 2025 no. Tsov lub sij hawm tsov kav no ces tsov kuj yuav kav txij li thaum hais tias 3 sij los mus txog ntua rau 5 sij, yog yuav kaj ntug ntawm hnub tim 19 no thiab. Dhau li ntawd lawm nab lub sij hawm nab kav, nab kuj yuav kav txij li thaum hais tias 9 sij los mus txog ntua rau 11 sij, yav uas yuav luag tav su no no ces lub sij hawm no kuj yog nab kav. Dhau li ntawd lawm yaj kav, yaj kuj yuav kav txij li thaum 1 sij los mus txog ntua rau 3 sij, yav hnub qaij no no ces kuj yog yaj lub sij hawm uas yaj kav. Dhau li ntawd lawm liab lub sij hawm uas liab kav, ces liab kuj yuav kav txij li thaum hais tias 3 sij los mus txog ntua rau 5 sij, yav hais tias hnub qaij ntawd los mus txog rau yav yuav tsaus ntuj, ces lub caij nyoog no kuj yog lub caij nyoog hais tias liab kav. Dhau li ntawd lawm npua lub sij hawm npua kav, npua kuj yuav kav txij li thaum hais tias 9 sij los mus txog ntua rau 11 sij, yav uas yuav luag txog ib tag hmo ntawd, ces lub caij nyoog no nws kuj yog cov caij nyoog uas zoo nyob rau hnub no. Ces yog hais tias yus muaj hauj lwm tseem ceeb xav mus pib xav mus ua, los yus kuj mus raws li cov caij nyoog kom zoo li no, ces nws yuav muaj qhov pab thiab txhawb yus nyob rau hnub no. Ces nyob rau ntawm hnub tim 19 lub 5 hlis xyoo 2025 no, nws kuj yuav muaj xim khaub ncaws uas hnav los kom txhawb thiab pab yus nyob rau hnub no. Ces nyob rau hnub no nws kuj yuav muaj xim khaub ncaws liab. Khaub ncaws liab nws qhia tau hais tias hnub no kev mus tu plaub tu ntug thiab mus kho mob kho nkeeg ua dab tsi los puav leej zoo, puav leej phim nyob rau hnub no. Yog yus muaj hauj lwm tseem ceeb muaj dab tsi xav mus pib mus ua, ces yus phim thiab hnav khaub ncaws, los yog hais tias mus raws li cov caij nyoog kom zoo, hnav khaub ncaws kom txhawb yus. Ces hnub no ntau ntau tsav ntau yam yuav zoo rau yus thiab yuav pab rau yus kom yus muaj yeej thiab khwv tau noj tau haus nyob rau hnub no. Ces hais txog ntawm hnub tim 19 lub 5 hlis xyoo 2025 no, peb kuj muab tham los mus tso tseg li no. Dhau li no los mus peb kuj ho yuav los mus tham txog rau ntawm hnub tim 20 lub 5 hlis xyoo 2025 no txuas mus ntxiv. Ces nyob rau ntawm hnub tim 20 lub 5 hlis xyoo 2025 no, tus tsiaj uas kav hnub nyob rau hnub no no ces kuj yog nyuj ua tus kav. Nyuj ua tus kav nyob rau hnub no no ces nws ho yuav txhawb thiab pab rau peb tug tsiaj lub xyoo yug xws li no. Hnub no nyuj ua tus kav no ces nws ho yuav txhawb rau cov neeg yug nyob rau nas xyoo, nab xyoo thiab qaib xyoo. Peb tug tsiaj lub xyoo yug no tsis hais cov laus cov hluas sawv daws, yog yus yug nyob rau peb tug tsiaj lub xyoo yug no lawm, hnub no nws muaj ntau ntau tsav ntau yam zoo rau yus, sab saum kev khwv nyiaj khwv txiaj, kev mus kho mob kho nkeeg tu plaub tu ntug, thiab ua dab tsi los kuj puav leej zoo thiab txhawb pab rau yus nyob rau hnub no. Tab sis nyob rau hnub no nyuj ua tus kav, ces nws ho yuav tsis txhawb thiab yuav tsis pab rau ob tug tsiaj lub xyoo yug xws li no. Hnub no nyuj ua tus kav no ces nws ho yuav tsis txhawb thiab yuav tsis pab rau cov neeg uas yug nyob rau yaj xyoo thiab cov neeg yug nyob rau nees xyoo. Ob tug tsiaj lub xyoo yug no tsis hais cov laus cov hluas me nyuam yaus sawv daws, hnub no yuav tau ceev faj sab saum xeeb meem plaub ntug, ceev faj sab saum kev raug mob raug nkeeg, cuam tshuam rau sab saum qee yam kev yuav mus nqis peev ua lag luam loj. Hnub no yuav tau caiv txhob maj pib txhob maj ua, vim rau qhov nws yuav muaj qhov qhia tau hais tias kom yus raug mob raug nkeeg, thiab muaj qhov qhia tau hais tias kom yus poob peev thiab poob pluag mus. Ces qee yam li no nws yuav qhia tau li ntawd. Ces nyob rau ntawm hnub tim 20 lub 5 hlis xyoo 2025 no, lub ntsiab lus uas kav nyob rau hnub no kuj muaj lub ntsiab lus hu tau tias hnub tiav zoo. Hnub tiav zoo li no no ces nws kuj yuav txhais tau hais tias ib puas tsav yam uas yus pib yus ua, ces nws yuav tiav tau raws nkaus li siab nyiam siab xav. Yam twg yog yus xav pib xav ua kom txog thaum kawg nws tiav tau zoo, ces yus zoo muab pib muab ua nyob rau hnub no. Yog hais tias yus xav nqis peev ua lag luam loj ces yus pib nyob rau hnub no thaum kawg nws kuj yuav tiav tau zoo. Yog yus yuav ua vaj ua tsev los yus kuj zoo pib nyob rau hnub no, ces nws thaum kawg yus kuj yuav ua tau yus lub tsev tiav los tau raws nkaus li yus siab nyiam siab xav, thiab yuav tiav tau zoo. Ces ib puas tsav yam yog hais tias yus xav kom tiav tau zoo, ces yus muab pib ua rau hnub no, ncaj rau lub ntsiab lus hais tias tiav zoo, ces nws yuav muaj qhov hais tias tiav. Txog thaum kawg yus kuj yuav ua tau raws nkaus siab nyiam siab xav, raws nkaus lub siab ntshaw. Ces qhov no yog rau hnub tiav zoo li no. Ces nyob rau ntawm hnub tim 20 lub 5 hlis xyoo 2025 no, lub hli Hmoob uas peb poj koob yawm txwv ib txwm siv nyob rau hnub no, ces nws kuj yog hnub nqig 8 ntawm lub 4 hlis xyoo 2025 no lawm. Hnub nqig 8 ntawm lub 4 hlis xyoo 2025 no no ces nws kuj yuav muaj cov caij nyoog sij hawm uas zoo thiab tsis zoo nyob rau hnub no. Cov caij nyoog sij hawm tsis zoo nyob rau hnub no nws kuj yuav muaj tag nrho yog rau lub caij nyoog los yog rau lub sij hawm xws li no. Hnub no cov caij nyoog sij hawm tsis zoo nws kuj yuav muaj tsov lub sij hawm, muaj luav sij hawm, nab sij hawm, nrog rau liab sij hawm thiab qaib sij hawm, ntxiv rau npua sij hawm. Cov caij nyoog no nws yog cov tsis zoo nyob rau ntawm hnub tim 20 lub 5 hlis xyoo 2025 no. Tsov lub sij hawm no ces tsov kav, tsov kuj yuav kav txij li thaum 3 sij los mus txog ntua rau 5 sij, yav uas yuav pom kev los yog yuav kaj ntug rau ntawm hnub tim 20 lub 5 hlis no lawm. Luav lub sij hawm luav kav ces luav kuj yuav kav txij li thaum 5 sij los mus txog ntua rau 7 sij, yav pom kev pib ua tshais noj no no ces lub sij hawm no kuj yog luav kav. Dhau li ntawd lawm nab lub sij hawm uas nab kav no ces nab kuj yuav kav txij li thaum 9 sij los mus txog ntua rau 11 sij, yav uas yuav luag tav su no no ces kuj yog hais tias yog nab lub sij hawm uas nab kav. Dhau li ntawd lawm liab lub sij hawm uas liab kav nyob rau hnub no no ces kuj yog thaum 3 sij los mus txog ntua rau 5 sij, yav uas yuav luag tsaus ntuj ntawd lawm, ces lub caij nyoog no kuj yog liab lub sij hawm uas liab kav. Dhau li ntawd lawm qaib kav, qaib kuj yuav kav txij li thaum 5 sij los mus txog ntua rau 7 sij, yav tsaus ntuj pib ua hmo noj tag ntawd, ces lub caij nyoog sij hawm no kuj yog hais tias yog qaib kav. Dhau li ntawd lawm npua kav, npua kuj yuav kav txij li thaum hais tias 9 sij los mus txog ntua rau 11 sij, lub sij hawm no kuj yog npua kav. Ces cov caij nyoog tsis zoo nyob rau hnub no nws kuj muaj xws li no, ces nws kuj yog cov tsis zoo nyob rau hnub no thiab. Yog yus muaj hauj lwm tseem ceeb xav mus pib mus ua, txhob rawm maj mus raws li cov caij nyoog li no, nws yuav tsis muaj qhov pab thiab yuav tsis muaj qhov txhawb rau yus. Nws yuav muaj qhov ua rau kom yus poob peev thiab poob nyiaj poob txiaj raug mob raug nkeeg, thiab kev mus dab tsi los kom muaj qhov puas tsuaj xwb. Ces nyob rau hnub no yog li cas los yuav ua kom tiav thiab yuav ua kom zoo, ces yuav tau xaiv mus raws cov caij nyoog sij hawm kom zoo xws li cov tom ntej no. Cov sij hawm caij nyoog uas zoo nyob rau ntawm hnub tim 20 lub 5 hlis xyoo 2025 no, nws kuj yuav muaj tag nrho yog rau lub caij nyoog los yog rau lub sij hawm xws li no thiab. Nyob rau hnub no nws yuav muaj nas sij hawm, nws yuav muaj nyuj sij hawm, nrog rau zaj sij hawm, thiab los mus ntxiv rau nees sij hawm, yaj sij hawm, thiab los mus ntxiv rau aub sij hawm. Ces cov caij nyoog no nws yog cov zoo nyob rau hnub no. Yog li cas los yeej yuav mus yuav pib yuav ua kom ib puas tsav yam tiav tau zoo no ces yuav tau xaiv cov sij hawm kom zoo ib yam li cov no. Hnub no nas lub sij hawm nas kav, ces nas twb kav txij li thaum hais tias 11 sij, yog ib tag hmo hnub ntawd los mus txog ntua rau 1 sij, yog yuav pom kev rau ntawm hnub tim 20 lub 5 hlis xyoo 2025 no lawm. Nyuj kav no ces nyuj kuj yuav kav txij li thaum 1 sij los mus txog ntua rau 3 sij, yog yuav pom kev los yog yuav kaj ntug rau ntawm hnub tim 20 lub 5 hlis xyoo 2025 no lawm thiab. Dhau li ntawd lawm zaj lub sij hawm uas zaj kav, ces zaj kuj yuav kav txij li thaum 7 sij los mus txog ntua rau 9 sij, yav hais tias pib ua tshais noj tag es mus hauj lwm ntsiag ntawd, ces lub sij hawm no yog zaj kav. Dhau li ntawd lawm nees kav, ces nees kuj yuav kav txij li thaum 11 sij los mus txog ntua rau 1 sij yav uas noj su tag ntawd, ces lub caij nyoog no kuj yog nees kav. Dhau li ntawd lawm yaj kav, yaj kuj yuav kav txij li thaum 1 sij los mus txog ntua rau 3 sij yav uas hnub qaij ntawd, ces lub sij hawm no kuj yog yaj kav. Dhau li ntawd lawm aub lub sij hawm aub kav, ces aub kuj yuav kav txij li thaum hais tias 7 sij los mus txog ntua rau 9 sij, yav uas tsaus ntuj es noj hmo tag pib pw ntawd, ces lub sij hawm no kuj yog aub kav. Ces cov caij nyoog no nws yog cov zoo nyob rau hnub no. Yog yus muaj hauj lwm tseem ceeb li cas los yeej yuav tau mus pib yuav tau mus ua, ces mus raws li cov tom qab no nws yog cov zoo nyob rau hnub no. Tsis tas li ntawd, nyob rau ntawm hnub tim 20 lub 5 hlis xyoo 2025 no, nws kuj yuav muaj xim khaub ncaws uas hnav los kom txhawb thiab pab yus nyob rau hnub no. Ces nyob rau hnub no nws kuj yuav muaj xim khaub ncaws xws li hais tias xim khaub ncaws ntsuab. Khaub ncaws ntsuab nyob rau hnub no yog yus hnav lawm nws yuav muaj qhov pab txhawb koob txhawb hmoov, ua dab tsi los kom zoo, ua dab tsi los kom muaj yeej, thiab mus tu plaub tu ntug los kom muaj yeej, kev mus khwv nyiaj khwv txiaj los kom tau raws nkaus siab nyiam siab xav thiab tau peev ntau tau paj ntsig ntau rov qab los rau hauv yus lub neej. Ces hnub no yus phim hnav khaub ncaws xim ntsuab thiab mus raws li cov caij nyoog tom qab ces nws cov zoo nyob rau hnub no. Ces hais txog cov sij hawm caij nyoog zoo thiab tsis zoo, peb kuj muab tham suav txij ntawm hnub tim 17 los mus txog ntua rau hnub tim 20 lub 5 hlis xyoo 2025 no peb kuj muab tham los mus tso tseg li no. Es kuj vam thiab cia siab hais tias ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, nrog rau ib tsoom niam hlob txiv ntxawm kwv tij nkauj muam yawm yij phooj ywg tus hlob tus yau sawv daws, nej mloog lawm nej yuav tau taub cov ntsiab lus thiab cov hnub cov tsiaj kav, cov sij hawm zoo thiab tsis zoo uas kuv muab tham tso rau hauv no nej sawv daws yuav nkag siab zoo. Ces yog hais tias tus yus nyiam yus ntseeg los yus kuj mus raws li cov caij nyoog uas kuv muab tham mus no, ho yog tus yus ho tsis nyiam thiab tsis ntseeg no los yus kuj xaiv mus raws li cov caij nyoog uas yus nyiam thiab mus raws li cov caij nyoog uas yus paub, ces yus kuj xaiv mus raws li ntawd. Ces kev tham caij nyoog sij hawm zoo thiab tsis zoo kuj yuav tham tsis sib thooj thiab yuav tsis zoo ib yam. Ces yog yus nyiam yam twg yus kuj mus raws yam ntawd. Ces hais txog cov caij nyoog sij hawm zoo thiab tsis zoo peb kuj muab piav muab tham los mus tso tseg li no. Es thaum kawg li no kuj muaj lus ua tsaug ntau rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, nrog rau ib tsoom niam hlob txiv ntxawm kwv tij nkauj muam yawm yij tus hlob tus yau sawv daws. Vam thiab cia siab hais tias sawv daws yuav hla dhau cov caij nyoog tsis zoo nyob rau ntawm qee hnub, tshwj xeeb mas yog hnub txov thiab hnub phom sij. Ob hnub no sawv daws yuav tau caiv thiab yuav zam kom dhau. Es thov kom sawv daws tsuas hla dhau cov caij nyoog sij hawm tsis zoo li no mus, es ho mus khwv nyiaj khwv txiaj kom nce tes thiab ua dab tsi los kom tau zoo, tu plaub tu ntug los kom muaj yeej. Es thov kom sawv daws tsuas ua tau raws nkaus li siab nyiam siab xav. Es peb mam li mus sib ntsib rau ntawm hnub tim 21 lub 5 hlis xyoo 2025 rau lwm yav tom ntej. Es thov kom nej sawv daws txhua leej txhua tus tsuas noj qab nyob zoo, peb mam li mus sib ntsib dua.